Fakaʻapaʻapa atu kāiga e fakatasi matou i le afiafi la, mālō la koutou kātaki ki le anoʻaga ti mo le afalogo a tatou i le aso nei, koutou fakatasi mai ai i le fakolo lenei Normandie, ki le lotofale o le taina lenei ko Selena Tufele. Ko le fia iloilo tafito o uiga ti mo gaʻoi fakafafine e fakasoko ia i lona lotofale, kae tafito a le tui o le kafa lenei koutou tio mai ko le kafa paiete. Selena Tufele, uluaki muʻa e fakamālō atu, mālō lau kātaki mo te maʻua foki o le aso nei. Mālō Soana, felaʻaki ki lou tugaʻane na muli mai mo koe, a kātaki mo tuʻulaki o gaʻoi lenei aso. Io. Selena, ko le anoʻaga ti mo le afe mai o le fanoga lenei i lou lotofale, o fia iloilo e fua ki gaʻoi fakafafine e ke aga o fakasoko kae tafito a le faʻasiga tui o le koga lenei ko le kafa. E mafai ke ke aga muʻa o fakamatala mai, pe na kamata fefeʻaki mai lau aga o fai a le gaʻoi lenei? Io. Soana, na kamata tautonu ʻoki au lenei gaʻoi la. Talie na ko au na maʻuli au Futuna, ti au loa au i loku fetuʻu ko 14 ki lenei. Io. I kau 87 la. E tio faʻi au ki loku tina la, e tui ia nei a neʻa la, felaʻaki ki ona fetaina, e tuitui e latou a neʻa a kafa la, o fakamailoga la foki. Kae e tui loa e latou la i Soana, e tio au i le temi la, e tui e latou la ki Fuliosi la. Io. E se tui felaʻaki e latou. Ti na tio faʻi au, ti fia fai au i Soana ki neʻa la. Ti pati faʻi au ki loku tina na la ke faʻi mai a se neʻa ke kau aga o tui. Io. I lenā loku fetuʻu ko 14 la ka ku fia fai ʻoki au i Soana ki ai. Kamata au la kafa. Tio au ki lona fulu malie la, ti fai ai faʻi au o kaku mai nei loa i Soana ki lenei aso tamatou ai la. Ko koe tu ku fetogi loa fua e, talie e tio mai e koe. E se ko Fuliosi loa. Ku fai ai la, ki le ivi. Ka ko lenā faʻi e Soana, a la ku kisa na ke ki lenei gaʻoi lenei ko kafa la, felaʻaki faʻi mo la ke gaʻoi la e fia fai ai au i Soana ki ai. Io. Ko ake loa i ke gaʻoi fakafafine e toe fai foki e koe, Selena? E fai foki au fakamailoga. Io. Mo le tui titi a la titi paiete mo ka ia se toe komunio se teu fenaʻaki. Faʻasiga fuli faʻi a la e fai kasoa paiete la e fia fai ai au i Soana ki ai. Io. Ti ko gaʻoiʻaga fuli anei e ke aga o fai la, e ke aga faʻi o fai o uiga ti mo le maʻuli fakalotofale la, o uiga ti mo koga fakafenua la, pe toe fakatau e koe? E ʻai i Soana. Ti ko e tuitui faʻi e au la, o uiga mo ka soko faʻi o kauga o famili, felaʻaki foki mo la kauga fakatasi la. Ka le kisi kau kaku loa, o fakatau loa a saku gaʻoi feneki. Io. Ka ke tio mo ka ʻoki loa lau aga o tui mo se teu katoa e fakaʻau mai ki te koe mo se koga o se fanau o se famili, ka ke tio loa kua ʻoki, ko le neʻa e ke aga o logoʻi la kaga lenā? Ka ti ko e na ke loa kaku ʻoki loa saku teu, e kau aga loa fakatui ki soku toe mo soku famili. E Soana e fiafia ai loku loto, talie kau tio atu ki lona piki leia mei le sanake la pe soku toe mo soku gā taina, ki lona piki mai lona teu leia sanake la, e aga loa au faʻi la ko lona teu ki kava la. E tio atu loa au ki leia lana neʻa la, e fiafia ai loku loto, ta loʻi nei au, ko neʻa na kau gaʻoi i koku lima e Soana. Io. I muʻa loa leia o teuteuʻi koe ke aga o tui lau kafa la, ko ā loa la faʻasiga neʻa gaʻoi e aga muʻa koe teuteuʻi ke toka malie ti o kamata loa lau gaʻoi la? Ko e ano faʻi e toʻo mai faʻi lenei a filo a lenei fā vatea la, e ʻaumai muʻa ia. O toʻo mai, ti toʻo mai loa le fā ivi la, e ʻaumai loa la ko fā, ko fā ivi katoa. Fā ivi katoa, ʻaumai loa la o tuʻutuʻu muʻa e Soana. ʻOki, ti ʻoki ti fili loa, fili loa, kaku loa ki foki gatoʻaga o la ʻaua kafa. Ti totono loa ko ki lalo, o tui loa paiete mo neʻa la o fai ai ko ka ki lona fakaʻoki. Kua poto faʻi foki a koe i lona tioʻi mo filioʻi o fakalanulanu a la o kafa la tafito mo fifili foki o foʻi paiete la. E io e Soana. Ta tio ko neʻa la ko kafa la. E fua malie faʻi ai e paiete fuli, e se ia se paiete ia fakapiki atu ki te ia, e fulu veli ai ia. E falogo faʻi foki ai ia, ka ko neʻa la ko paiete la e fakapiki atu faʻi ai ia ki kafa, ti fua malie ai ia, ti tatou kua kafa ai la, ti fua malie fuli ai ia. E mafai ke aso fia mo ka ke aga loa o tui a se teu katoa mo se fanau? E sanake la, e masau faʻi muʻa au ki teu kafa katoa. Sanake la kapau la ko se teu kafa, ko kafa e 10, ti kau masina lua i ai. Io. Io. E kau masina lua loa. Me fai o, me fai o titi kafa o ano ki ona teuga i ua mo ona ulu mo ona lima. Io. O fai e koe la ko fā kafa katoa la aga ko tui ki titi la? Fā kafa faʻi penei fā kafa e Soana e teki la. Soana ke la ko titi o toe la e kafa e ono, ti nonoʻa atu ki se tasi a kafa. Ti ʻoki ti kafa ki lona ua ke tau ai, ti faʻi ki laʻe, ti mo lima foki. Io. E maʻua faigafie faʻi ʻanei foʻi neʻa gaʻoi ʻanei fakaʻaoga e koutou o tui ki ai a kafa la, Selena? E maʻua faigafie faʻi e Soana kae ko gā fafala la faʻi ia la e faigataʻa ai la. Io. Kae e naʻa faʻi ai e koloa la fakalologo faʻi ki na ke ʻauʻau mai. O mafai loa ke pake fia ale kasoa e tasi mo ka ke aga o tui? E se lave ake loa au ki la ake a fafine, ka ki sana ake loa ki la ki tui lenei e fai e au la. I marché leia e toʻo mai au aku fā pake e lua ai, ti o feʻauga loa la kafa e Soana. Io. Ti mafai la ka saki na ke la pe lenei kafa la, e mafai ke aso fia lau aga o tui a kafa e tasi? Ko kafa lenei, sana faʻi ka kau aga tasi ke ti a kau aso tolu faʻi lona tui. Io. E na kis ke nofonofo i se aso ti ke manatu ke ke aga o faigaʻi ke fakatau au gaʻoiʻaga nei? E Soana, e se ano loku manatu la ki ai, ko lona anoʻaga lei, ko laku faʻi e taʻofi tokotasi aʻaku. Ti ko e ʻaumai fafala la e aso tasi faʻi puli ai ia. Kae pakia ai a gaʻoi ale nei, ale a lau tonatona lei aso katoa o tui la. E, o ko laku faʻi e taʻofi aʻaku tokotasi e Soana. Ti e se tasi ia o fanau la e aga o soko atu lenei gaʻoi e ke aga lotoga fai la, Selena? E ia e loku toe taʻine, ti ko e Soana, ko lena loku toe fafine la ko ia faʻi e lasi. Ku ʻoki la ku akoʻi ki ai ku poto ʻoki e Soana, ka na aga i ʻasiʻasi. Ti na pati mai la ki te mama e se fia fai la au ki la au gaʻoi. E fia fai e Soana, e fia fai e ia talie e loto ke e ta fia tau ai e ki neʻa la ka ko lona gaʻoi i la loa. Io. E se mafai loa. Io. Ti ko koe tokotasi faʻi lenei e fai ia nei gaʻoi la, e se i ai ni ʻiki ake ni ʻiki kau fafine moʻou e gaʻoi fakatasi mo koe? E ʻai. Io. E gaʻoi faʻi au tokotasi i loku loto fale. Io. Io. Selena, ko lenei kua fakaʻokiʻoki faʻi le anoʻaga ti mo le fia iloilo atu ki te koe o ʻuiga ti mo gaʻoiʻaga e ke aga o tuʻulaki e koe i lou loto fale. Ko le ā loa se kupu ke fia aga o tuku ake tafito kia latou ko le kāiga e kau foki fakatasi mo koe i le tui ti mo le gaʻoi o le kafa lenei o fai pe lenei kafa paiete la? Io. E ʻuluaki muʻa e Soana e kau kole fakamolemole atu faʻi ia latou e mamata mai tafito a fenua lenei faʻi o ʻoku Futuna la na iloʻina e au, ko matou faʻi ala tui ia lenei a le koloa la. Na e kau aga loʻina, ko le gaʻoiʻaga lenei ku poto fuli faʻi le malama i lona fai. Fakamolemole ake faʻi na aga faʻi atu la, na tosala atu a saku masau lotoga ta felogoi la. Ka saku foki fakaʻamu, ko laku faʻi fakaʻamu e Soana. Ko nei koloa la, e ʻaoga ai ia i leia maʻuli leia o le fafine i aso fuli la. Talie e sakinake ka sousou kauga, e ke tuʻu ake leia o toʻo lou gā fatu pelu ano o mo koe la. Ti e ʻai gā neʻa ke teki ʻaluga. Ko loku faʻi gato, e Soana, o laku fakaʻamu ki fafine ʻanei e tuitui pe te au la. Io. Fakamālō lasi atu Selena, ti ke manuʻia foki le anoʻaga ti mo le soko atu o gaʻoi. Ko ia ki koutou kāiga e fakatasi mo matou i le afiafi la, koutou tio mai ko lenei a le kafa katoa, e aso tolu faʻi lona tui e le potu lenei o Selena. Mo fakaʻoki ai le anoʻaga ti mo le felāvei a tatou i lenei afiafi.